jingwan jingbat yawng hte hte yu sai, makyin hkru yawng hte, dai ni gaw a lu ai nhtoi re, ngwi pyaw ai Hkristan majaw dinghku de magam bungli hpe anhte jawm galaw hpang wa nga ga ai re. Anhte tsawra hkungga ai Sara Nhkum Tsaw Gun hte shi sha Tangbau Nu Raw Yan hpe ngwi pyaw Hkristan majaw dinghku de magam bungli hpe ya ndai ten kaw na hpang wa sa na re. Dai re majaw gaw, hkungran ai lamang hpe anhte tsawra hkungga ai Reverend Doctor Lalaw Dai Hkawn hte ngai Hpunggu Hpawng Hpawng Buga Hkalup Hpung kaw na Hpung Ladup Daw Hpawng Yan Hku Ran na woi awn sa wa na re. Ya ndai ten kaw na anhte kamsham ai tsawra hkungga ai mung sha ni, shawa masha jingbat yawng hte shara da nna, hkungran ai lamang hpe anhte hpang wa sa na re. Mayu shi ap ai lam hpe, anhte tsawra hkungga ai, Sadu Maran, Tsaw Shan Lum hku rai nna, woi awn la na hte ladaw rai na re. Jinghpaw Wunpawng htunghking nga ai hte maren, htunghking lam hpe shakum tsup la ngut sai re majaw, yu du ni yawng a kawng malai, anhte a shayi sha, Tangbau Nu Raw hpe, Dama Nhkum Tsaw Gun hte hkungran ga shaka la lu na matu, Karai Kasang a man e, shawa masha yawng a man e, hkungran ga shaka la ya na, hpung up sara kaba lata de, ngai Kawa Lum, Maran Tsaw Shan Lum kawn ap ya nngai law. Chyeju kaba sai. Ya dai ni gaw, a lu ai, chyeju hte hpring tsup ai nhtoi rai nga ai. Anhte tsawra hkungga ai, Sara Nhkung Zaw Gun hte Tangpau Nu Raw yan hpe, Wipyaw Hkristan yaw dinghku de ai hkungran ga shaka la ya na matu, hkungran ga shaka jaw na matu, ndai hkungran gawk kaw e du taw nga saga ai re. Ndai zawn re na a lu ai magam bungli, mai kaja magam bungli galaw gaw n htak n htuk ai lam re ngu nna pat htingdang mayu ni nga na kun? Pat htingdang mayu ni n nga sai re majaw, htawm hpang e galoi rai timung, kadai rai timung, dai ni hkungran ai magam bungli gaw n htap n htuk ai re, n jaw n ang ai re, tara n shang ai re ngu na kadai mung tsun lu sana n re lam, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi masum rai tim langai, Karai Kasang a myit ningsang hta e ndau shana hku re. Anhte shawa masha yawng hte a n-gup aga hte tsaw htum ai Madu Karai Kasang hpe jawm shakawn dagrau na matu, tsawra dinghku ngu ai shakawn mahkawn hte jawm shakawn na re. Jinghpaw kaw e 391, Myanmarလို 264, in Japanese 430, ndai hpe e jawm shakawn nna, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe yawng hte a myit masin kraw lang kaw na jawm shakawn dagrau ga. ai Madu Karai Wa e, na a chyeju hpe anhte shakawn ai law, nang anhte hpe hpan da majaw chyeju dum ai. Dai ni du hkra asak hkrung shangun ai majaw chyeju dum ai. Nang wa tsawra ai sara Nhkum Zaw Gun hte Tangbau Nu Raw yan hpe ngwipyaw ai Hkristan mayaw dinghku de shangun na matu, shawng ningpawt kaw na Karai Kasang hpan tawn da sai majaw chyeju dum ai law. Tokyo Jinghpaw Wunpawng buga hkalup nawku hpung a tsaw htum ai Madu Karai Kasang hpe nawku daw jau nga ai ndai gawknu kata kaw e, Madu Yesu Hkristu myit ningsang gang nna, hkungran ga shaka la ai hkungran poi lamang hpe anhte galaw hpang wa nga ga ai re. Jahten sharin myit, chyinat tsa dat gunglau anhte kaw n du dep u ga, Madu Yesu Hkristu myit ningsang hta yeng seng kau ga ai law. Chyoi pra ai Wenyi e, nang nan anhte hte rau rai ya mi. Chyoi pra ai Madu Yesu asai hte anhte hpe grup kahprwi da nna, sumsing lamu Kawa Karai Kasang a myit du myit dik ai hku, Karai Kasang a sharawng awng ai hku rai nna, hkungran ga shaka la ai hkungran poi lamang she shabyin shatai ya mi, anhte kyu hpyi ga ai. Chyoi pra Wenyi nang up hkang ya mi. Ya ndai lamang hta e shang lawm sa wa nga ai, woi awn taw nga ai hpung up ni, dai rai na poi hpareng ni, dai rai na ndai magam bungli hta shang lawm ai lamang kaji kaba mahkra hta shang lawm nna woi awn sa wa ai lam, mahkra ntsa hta chyeju hte jahpring tsup ya mi. Grau nna hkungran la nnan hte num nnan ya na ntsa hta chyeju hte jahpring tsup ya mi law. Shan a dinghku hkrun lam, de gaw gap sa wa lam hta, Yehowa Karai Kasang a mauhpa chyeju hkam la lu lam she rai lu ga. Madu Yesu Hkristu myit ningsang hta e ndai hkungran hpawng lamang hpe ap nawng akyu hpyi ga law. Amen. Shawa masha ni chyeju hte e dung ya mi. Ya ndai ten ladaw hta e, la nnan hte e num nnan yan, prat tup dinghku, hkungran ga shaka la nna, hkungran dinghku de gaw gap sa wa shaloi, matsing sumhting na hkan nang shadik shatup sa wa lu na matu, asak hkrung ai mungga, Chyum laika hpe e, anhte a kahpu kawa, Jinghpaw Wunpawng, Chyum Dat Kasu, Nawng Nang a Chyum jawng up kaba rai nga ai Reverend Doctor Nalaw Dai Hkawng hku rai nna e, woi awn hti la na aten rai na re. Dinghpawt Dinghpang laika daw kaba 1 kaji 27. Shing rai, Karai Kasang gaw shi a hkrang sumla hte maren, shinggyim masha hpe hpan da wu ai. Shi a hkrang sumla hte maren, Karai Kasang gaw shi hpe hpan da wu ai. Shinggyim lasha hte shinggyim numsha hpe shi hpan da wu ai. Matut na Dinghpawt Dinghpang laika daw kaba 2 kaji 7. Shaloi Yehowa Karai Kasang gaw aga hta na ga yun hte shinggyim hkrang shachyaw wu ai rai nna, shi a ladi hta hkrung ai nsoi nsa kut bang ya wu ai. Dai rai nna, shinggyim masha gaw hkrung nga ai myit masin rawng ai masha tai wa sai. Matut na Dinghpawt Dinghpang laika daw kaba 2 kaji 18. Bai, Yehowa Karai Kasang gaw, dai lasha gaw shi hkrai nga na n mai ai, shi hte ram ai n rum n tau shi a matu ngai galaw na we ai, nga ai. Matut na Dinghpawt Dinghpang laika daw kaba 2 kaji 21 kaw na 24. Dai majaw, Yehowa Karai Kasang gaw dai masha wa hpe yup kaba hte shayup wu ai rai nna, shi gaw yup yaw nga ai. Shaloi shi a garep nra langai mi shaw la nna, dai shara hta ashan de shatup ya wu ai. Shing rai, Yehowa Karai Kasang gaw, dai masha wa hta na shaw la ai garep nra hte shinggyim numsha shachyaw wu ai rai nna, dai masha wa kaw woi wa ya wu ai. Shaloi dai masha wa gaw, ya masha ndai gaw, nye a nra hta na nra, nye a ashan hta na ashan rai nga ai. Dai majaw, shi hpe numsha ngu na rai nga ai. Kaning rai nme law, shi gaw lasha hta na shaw la ai rai nga ai, nga ai. Dai rai ai majaw, lasha gaw tinang a kanu kawa hpe kau da nhtawm, shi a madu jan hte manoi nga na rai nna, shan lahkawng gaw hkum shan langai sha tai lu na mara ai. matut nna, Mahte laika daw kaba 19 kaji 4 kaw na 6 hpe hti na re. Shi gaw shawng nnan e hpan da ai wa gaw, lasha yan numsha hpe hpan da wu ai rai nna, de a majaw, lasha gaw shi a kanu yan kawa hpe kau da nhtawm, madu jan hte kanawn nna, shan lahkawng gaw hkum shan langai sha tai lu na mara ai, nga nna shi tsun ai ga hpe nanhte n hti yu myit ni? Dai majaw, shan gaw lahkawng rai nga ma ai rai nna, hkum shan langai sha rai nga ma ai. Dai rai nna, Karai Kasang matut da nu ai hpe masha gaw n jahka kau u ga, ngu nna htan wu ai. Ehpesu laika daw kaba 5 kaji 24 kaw na 25 hpe bai matut hti na re. Dai Hpung gaw Hkristu a npu e taw nga ai hte maren, madu jan ni mung lam shagu hta e madu wa hkang ai hku hkan nga u ga. La ni e, Hkristu gaw dai Hpung hpe tsawra nna, shi hkum hpe nan de a matu ap kau ya wu ai hte maren, nanhte a madu jan ni hpe tsawra nga mu. Grai chyeju kaba sai, mungga woi hti ya, anhte a kahpu kawa sara pa hpe mung chyeju dum sai hku re. Ya ndai ten daw daw hta e anhte hkungran ga shaka la na ten rai na re. Hkungran ga shaka, garai n la shi yang, num nnan hte e la nnan yan hpe hkungran ai lam, ndai lata matut ai lam shawng galaw na re. Shawng nnan e la nnan shawng hku ya. Ya ngai Nhkum Zau Gun gaw, Ya ngai Nhkum Zau Gun gaw, ndai nye a hkra lata, ndai nye a hkra lata, matut jum da nga ai, matut jum da nga ai, Tangbau Nu Raw hpe, Tangbau Nu Raw hpe, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, hkungran la nna, hkungran la nna, nye a madu jan majing, nye a madu jan majing, shatai ai hte, shatai ai hte, nye a hkum hte maren, nye a hkum hte maren, shi hpe tsawra, shi hpe tsawra, hkungga lara, hkungga lara, lanu lahku, lanu lahku, makawp maga nga na nngai, makawp maga nga na nngai, hkam kaja timung, hkam kaja timung, machyi makaw hkrum timung, machyi makaw hkrum timung, lu su nga mai timung, lu su nga mai timung, matsan mayan hkrum timung, matsan mayan hkrum timung, kaja timung, kaja timung, n kaja timung, n kaja timung, lam shagu hta rai timung, lam shagu hta rai timung, kaga num ni hpe, kaga num ni hpe, n masem ai sha, n masem ai sha, prat tup jaw lup nna, prat tup jaw lup nna, nye a hkungran num, nye a hkungran num, majing, majing, shatai sa na ni ai, shatai sa na ni ai. Ya matut na e, num nnan jan hkan ya rit. Ya ngai Tangbau Nu Raw gaw, Ya ngai Tangbau Nu Raw gaw, ndai nye a hkra lata, ndai nye a hkra lata, matut jum da nga ai, matut jum da nga ai, Nhkum Zau Gun hpe, Nhkum Zau Gun hpe, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, hkungran nna, hkungran nna, nye a madu wa majing shatai ai hte, nye a madu wa majing shatai ai hte, nye a hkum hte maren, nye a hkum hte maren, shi hpe tsawra nna, shi hpe tsawra nna, hkungga lara ai hte, hkungga lara ai hte, madat mara nga na nngai, madat mara nga na nngai, hkam kaja timung, hkam kaja timung, machyi makaw hkrum timung, machyi makaw hkrum timung, lu su nga mai timung, lu su nga mai timung, matsan mayan hkrum timung, matsan mayan hkrum timung, kaja timung, kaja timung, n kaja timung, n kaja timung, lam shagu hta rai timung, lam shagu hta rai timung, kaga la ni hpe, kaga la ni hpe, n masem ai sha, n masem ai sha, prat tup jaw lup nna, prat tup jaw lup nna, nye a hkungran la, nye a hkungran la, majing, majing, shatai sa na ni ai, shatai sa na ni ai. Chyeju kaba sai. Ya, la nnan mung, num nnan na myi man she mu mayu na tawng, ga shaka la ngut sai re majaw gaw, will hpe e mai hpaw yu na hku rai na sai. I tsawm ai rai. Tsawm nga ai. Karai Kasang a chyeju kumhpa re nga ai. Ya hkungran ga shaka la ngut sai re majaw gaw, hkungran ga shaka la ngut sai ngu ai maka kumla hpe galoi mung atum nga na matu, hkyen lajang tawn da ai, galoi mung lang taw nga na matu, hkyen lajang tawn da nga n re? Nga ai. Dai re majaw gaw, ring ceremony hpe ndai ten daw hta e, anhte a kahpu kawa rai nga ai Reverend Doctor Nalaw Dai Hkawng hku rai na, woi awn la na aten rai na re. Ya, ndai ten hta e, la nnan wa hku na, num nnan hpe e, hkungran la ai sakse kumla hku na, la chyawp hpe ap ya na aten re na re. La chyawp hpe garai n chyawp ya shi yang, ga shaka hpe shawng hkan ai hku galaw ga, shawng nnan, la nnan kaw na shawng ga shaka hpe e hkan ya rit, jum dan na e, rai sa ai. Ngai N Hkum Zau Gun gaw, Ngai N Hkum Zau Gun gaw, nang Tangbau Nu Raw hpe, nang Tangbau Nu Raw hpe, ndai masha, ndai shawa masha yawng a man e mung, ndai shawa masha yawng a man e mung, Karai Kasang a man e mung, Karai Kasang a man e mung, tsawra ai hte, tsawra ai hte, hkungran la ai ga sadi, hkungran la ai ga sadi, masat sakse tai na matu mung, masat sakse tai na matu mung, nye a tsawra ai shawang myit yawng, nye a tsawra ai shawang myit yawng, hte sutgan sali wunli mahkra mung, hte sutgan sali wunli mahkra mung, nye a hkumhkrang mahkra mung, nye a hkumhkrang mahkra mung, ap ya ai sakse tai na matu, ap ya ai sakse tai na matu, ndai ja la chyawp hpe ap ya de ai law. Ndai ja la chyawp hpe ap ya de ai law. Ya num nnan jai bai hkan ya ni chyeju hte. Ngai Tangbau Nu Raw gaw, Ngai Tangbau Nu Raw gaw, nang N Hkum Zau Gun hpe, nang N Hkum Zau Gun hpe, tsawra ai hte, tsawra ai hte, hkungran ai ga sadi masat sakse tai na matu, hkungran ai ga sadi sakse tai na matu, nye a tsawra ai shawang myit hte, nye a tsawra ai shawang myit hte, hkumhkrang sali wunli mahkra, hkumhkrang sali wunli mahkra, ap ya let, ap ya let, ndai na a hkumhkrang sali wunli sutgan hte, ndai na a hkumhkrang sali wunli sutgan hte, ja la chyawp hpe, ja la chyawp hpe, nye a lata hta, nye a lata hta, sakse tai na matu, sakse tai na matu, hkap la nngai law. Hkap la nngai law. Ya la chyawp chyawp ya ga. Dai ngut jang, num nnan kaw na, la nnan hpe la chyawp chyawp ya lam galaw ga. Ya ndai ten hta e, num nnan kaw na mung, la nnan hpe e hkungran la ai sakse kumla shapraw na matu, nhtu n-ga hte nhpye hpe e ap ya ai ten rai na re. Ya ndai ten hta anhte hkungran akyu hpyi ai lam hpe e galaw mat wa na re. Akyu hpyi na. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang Wa e, na a chyeju hpe anhte shakawn ai law. Nang anhte hpe tsawra ai majaw chyeju dum ai. Anhte hpe hpan da ai majaw chyeju dum ai. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e, Nang wa tsawra ai shadang sha, Nhkum Zau Gun hte shi sha Tangbau Nu Raw Yan hpe, ngwi pyaw ai Hkristan mayaw dinghku de ai hkungran ya magam bungli byin shatai na matu ahkaw ahkang jaw majaw chyeju dum sai. Karai Kasang a man, shinggyim masha a man kaw e, hkungran ga shaka la lam, tatut galaw lu masai re. Ndai hkungran ga shaka tawn da lam mahkra gaw, sumsing lamu hte ginding aga lai mat timung, nye ga gaw agring nga na ra ai, ngu nna, num htet tawn da ai tsaw htum ai Karai Kasang a myit ningsang gang nna, jawm tawn sai ga shaka re majaw, prat tup jaw lup a matu shan lahkawng asak hkrung ding yang, gring nga lu ga, shaman ai chyeju jaw mi law. Jahten shami chyinat Satan a gunglau n du dep u ga, Madu Yesu katawp myit ningsang hta e yeng seng kau ga ai. Chyoi pra ai Wenyi e, nang nan madu tai ya mi. Nang nan anhte hpe e chyeju hte jahpring tsup ya mi. Nanhte marai hkawng masum myit hkrum mang rum na, nye myit ningsang gang let kyu hpyi majai ma yang, dai hpawng hta ngai lawm na, nanhte hpyi mahpyi mahkra hpe hkap la madat shaman ya na, ga sadi jaw ai Madu mung nang rai nga ai. Nang wa tsawra ai shadang sha, Nhkum Zau Gun hte shi sha, Tangbau Nu Raw Yan hpe, ngwi pyaw ai Hkristan dinghku de ai hkungran ga shaka la lam hpe tatut galaw ngut sai hte maren, tatut hkan nang shadik shatup lu u ga, shaman ya mi. Chyoi pra ai Wenyi nang woi awn ya mi. Shan a dinghku hkrun lam hta e, Satan manat agung alau n du dep u ga, Madu Yesu katawp myit ningsang hta yeng seng kau ga ai. Chyoi pra Wenyi nang up hkang nna, shut ai hte jaw ai, n kaja hte kaja hpe chye ginhka lu ai, Wenyi zai byeng ya lu la nna, sumsing lamu Karai Kasang Wa a myit du myit dik lam byin tai u ga, hkap la na shaman ya mi law. Madu Karai Kasang Wa mungga nga ai hte maren, lasha gaw shi hkrai nga na n mai ai, shi matu ningrum ntau ngai lajang ya de ga, ngu na mu mada ya ai Karai Kasang re. Nhkum Zau Gun a matu Tangbau Nu Raw hpe hpan tawn da ya ai Karai Kasang re. Shan lahkawng gaw lahkawng rai nga ma ai n rai, hkum shan langai sha rai nga ai. Karai Kasang matut da nu hpe masha gaw n jahka u ga, ngu na mungga wa ai hte maren, Karai Kasang a man hta hkungran ga shaka la nna, dai gaw kap tawn da sai dinghku hkrun lam hta kade e mung jahten ai lam n byin lu u ga, Madu Yesu Hkristu a chyoi pra sai hte kup kahpri da mi, kyu hpyi ai law. Shan a dinghku hkrun lam hta Madu Karai Kasang Wa sharawng awng ai hte maren, mayat maya gumja gumhpra na matu ahkaw ahkang mung jaw mi. Kashu kasha shangai shaprat nna, law htam mayat maya jat wa hte, ndai dinghta mungkan ga hpe jahpring na matu, up hkang na matu ahkaw ahkang jaw sai hte maren, tatut hkan sa shadik shatup lu mu ga, shaman chyeju jaw mi, kyu hpyi ga law. Madu Karai Kasang Wa e, ndai zawn rai nna hkungran ga shaka la tawn da sai lam mahkra gaw, gara kaw e du ai rai timung, gara aten adaw hta rai timung, ndai hkungran ga shaka hpe malap mali n byin u ga, kaga num ni hpe n masem ai sha, kaga la ni hpe n masem ai sha, prat tup jaw lup na, nye a hkungran num, nye a hkungran la majing shatai sa na ni, ngu na hkungran ga shaka la sai hte maren dik wa u ga law. Sumsing lamu Karai Kasang Wa myit du myit dik ai hkungran dinghku de lam rai lu mu ga. Mayu dama lahkawng maga hpe e kabu shangun lu ai, rap shara chye ai, Wenyi zai byeng ya jaw bang ya mi. Madu Karai Kasang Wa e, lahkawng maga na kanu kawa yawng hte hpe kabu gara shangun lu ai sha n-ga, sumsing lamu na Karai Kasang Wa hpe e kabu shangun lu ai shadang sha hte shi sha yan byin tai u ga, shaman chyeju jaw mi. Sumsing lamu Karai Kasang Wa a sharawng awng ai hte maren, Madu Karai Kasang Wa e, dai ni ndai aten daw kaw na, shan lahkawng gaw lahkawng rai nga ma n rai, hkum shan langai sha rai nna, madu wa hte e madu jan rai sai, dinghku la hte dinghku num rai sai. Dai rai majaw, dinghku a lit hpe mung Karai Kasang myit ra ahku gun hpai lu mu ga, shada da tsawra makyep kap lu nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan tawng lu mu ga, dinghku a kawa, dinghku a kanu tai lu mu ga, dai hta n-ga, nawku hpung a kanu kawa mung tai lu mu ga, amyu a kanu kawa mung tai lu nna, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe shaprawng dan lu magam bungli byin tai u ga, ra lam mahkra hpe jahkum tsup ya mi. Yubak ngarai kaw na hkrang shaw mawai la nna, htani htana asak jaw ya sai. Anhte hte e galoi rai timung, arau rai nga nna, htani htana asak hkrung lam de woi awn sa wa ya nga ai chyeju de jahpring tsup ya ai Madu Yesu Hkristu mying tsang hta chyeju shakawn kyu hpyi ap nawng ga law. Amen. Ya ndai ten kaw na hkungran ga shaka la ngut sai re majaw gaw, hkungran ga shaka la ngut sai lam, laika pa kaw e anhte masan masa ka da na ten ladaw rai na rit. Dama maga de na sakse. Dama maga de na sakse. Hpungtau du awng rai nten, dama maga de na sakse ka ya mi. Mayu maga de na sakse chyeju hte. Mayu maga de na sakse chyeju hte ka ya mi. Shi ap ai wa nan. Chyeju kaba sai, ya ndai ten hta e, hpung up yan, lamat ga na re. Hkungran lamat hpe kaga gaw n hti dan sai. Anhte shawoi na hte maren sha re majaw gaw, English hte ma, Myen hku ma rai na ka tawn da ai. Hkristan shada hkungran ai ga shaka lamat rai nga ai. Re, dai majaw ya ndai ten hta e hkungran ga shaka la ngut sai hte maren, hkungran ga shaka ka ngut sai re majaw gaw, hkungran lamat ga ap ya lam hpe e galaw na ten rai na re. Yehowa Karai Kasang nan hpe shaman ya nna bausin nga u ga. Yehowa Karai Kasang nan hpe shi a myit man nhtoi jahtoi nna matsan dum nga mu ga. Yehowa Karai Kasang nan hpe maja mara nna ngwipyaw shangun nga u ga law. Amen. Ya, hkungran ai lam ngut krai sai hku re, dai re majaw gaw, du sa ai shawa masha yawng hte mung hkungran num hte e hkungran la ya na myi man hpe mung mu mayu na nhten, shingdu hku sha mu yang gaw, nau wa myit n dik na nhten, dai re majaw gaw, shawa masha hpang de chyeju hte e kayin ya mi, ngu na saw lajim mayu ai. Karai Kasang a man hta, shinggyim masha a man hta, ndai shawa dawsa yawng hte a man hta, dai ni gaw, Sarang Hkum Zau Gun hte shayi sha Tangbau Nu Raw yan, hkungran ga shaka la ngut nna, shan lahkawng gaw lahkawng rai nga ma ai n rai, hkum shan langai sha rai masai, madu wa hte madu jan rai masai, ngu nna, kawa kasha chyoi pra ai wenyi masum rai tim langai Karai Kasang a myit ningsang hta e ndau let shachyen ya hku re. Ya ndai ten hta e Jinghpaw Wunpawng sha ni a htunghking maka nga hte maren, kanam masat ai magam bungli hpe galaw la na ten rai na re. Anhte tsawra hkungga ai Hung Lung Jan, Maran Nang Bawk Mai hku rai na woi awn la na hpe saw lajin ai hku re. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni, Sara Nhkum Zau Gun hte ngwipyaw Hkristan dinghku de la lu sai, shayi Tangbau Nu Raw, Nhkum kun dinghku kaw nna, dai ni kaw na nang gaw Nhkum kun dinghku a kanu kana rai sai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga let, Karai Kasang ra sharawng ai hku woi awn sa let, galu kaba mayat maya wa u ga. Ningdum ningtau rai nga ai, Sara Nhkum Zau Gun hpe mung lam shagu hta karum madi shadaw ya let, mayu dam a lahkawng maka na makyin jinghku ni hpe rap chye shara ai kanu kana rai wa u ga. Nhkum kun dinghku yawng a gawng malai kabu gara ai hte, ndai ja kachyi hte hkap tau hkalum la nngai law, ndai dinghku nnan hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw u ga. Grai chyeju kaba sai. Ya ndai ten daw hta hkungran ai lamang ngut kre sai re majaw gaw, anhte ndai poi, hkungran poi lamang hpe shabyin shatai na matu poi up poi hpareng ni hpe anhte san tawn da ga re. Dai majaw poi up poi hpareng ni hku rai nna, shana ra lam hpe ndai ten daw hta woi shana ya na matu hpyi lajin ai hku re, chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shawng shakawn nngai. Dai ni ngwipyaw kabu gara nhtoi hta, anhte tsawra hkungga ai Sara Nhkum Zau Gun hte, anhte kanau rai nga ai, Tangbau Nu Raw yan a Hkristan mayaw htinggaw de ai hkungran poi hpe angwi pyaw galaw lu sai a majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Grau nna, n rau n htau lapran kaw na tsawra myit madun let sa du kabu lawm ai tsawra ai nu wa hpung masha yawng hpe mung, hkawm ga mayu dam a malai, kabu chyeju dum ai lam tsun shana mayu nngai. Bai na hkungran ga shaka sakse la ya ai tsawra hkungga ai sara kaba yan hpe mung, ja ja kabu gara chyeju dum ai lam tsun shana mayu nngai. Anhte daw lahkawng hkalum nawku hpawng hpe gaw, hkying 6 chyen tup kaw na, ndai shara kaw sha anhte matut na galaw ma wa na re, yawng hte ngut de ten du hkra kabu gara shang lawm na hpe sawt lajin mayu hku re. Ngut de hte anhte shawa masha gaw nhku grim naw dung nga ya rit, ndai num nan la nnan hte anhte masat dingsat anhte sumla gyet la lam nga na re. Chyeju kaba sai. Ya ni hkungran ai lamang ngut grai sai re majaw gaw, shawa masha ni yawng hte a n-gup aga hte tsaw htum ai Madu Karai Kasang hpe jawm shakawn shagrau let, ndai hkungran hpawng hpe hpungdim na hku re. Hkang da ai sumri, Jinghpaw hku rai na ai shakawn mahkawn nambat 367, Myanmar lu 366, anhte yawng rawt tsap nna, Karai Kasang hpe jawm shakawn shagrau ga. Anhte hpe hpan tawn da nna, lasha gaw shi hkrai nga na n mai ai. Shi a matu ningrum ningtau ngai lajang ya de ga, ngu nna mu mada let, lasha hte numsha yan hpe ngwipyaw ai Hkristan mayaw dinghku de nna mungkan ga hpe jahpring tsup na matu ahkaw ahkang jaw tawn da sai tsaw htum ai Madu Karai Kasang Wa kaw na tsawra n-gaw n-wai shawa mi. Anhte hpe yubak marai kaw na hkrang shaw mawai la nna, htani htana asak jaw ya sai Karai Kasang a kasha shatai la sai, sumsing mung dingsha shatai la sai Madu Yesu Hkristu a chyeju akyu ara hte, chyoi pra ai Wenyi a woi awn ai lanu lahku ai mai kaja lam shagu hta su rawt su hprang gumring gumrat ai shaman chyeju gaw, Karai Kasang a man, shawa dawsa a man e, hkungran ga shaka la ngut nna, ngwipyaw ai Hkristan mayaw dinghku de ngut sai rai nga ai, Sara Nhkum Zau Gun hte Tanghpau Nu Raw Yan a dinghku hkrun lam mahkra ntsa hta mung, dai ni ndai hkungran poi lamang hta e sa du shang lawm nna kabu awlaw lawm nga ai shawa dawsa yawng hte ntsa hta ya kaw na, htani htana prat dingsa nga nga shangun ai mi ga law. Amen. Anhte ndai ten hta, tsun dum na pru sa wa na re, hkungran la nna num nnan, hkungran kawp kaw na pru sa wa shaloi, lahkawng dum ai hte rai nna, nampan gat mayu ni gat rai nna e, jawm kabu awlaw lawm ga.